Talo falava Samoa. So watunu pele. O mai o tau le nei tu la le aso. Malo lava le soifua, malo langi ma. Tal tonu olo o manuia pe o tau le tau singa alo tatou tama i langi. Nia vi iam whaftailo na ngalei. Ia o tatou au lia mai fo ile nei aso e whapopo i aso le tatou wola. Ia, o lea ua te ele tu la sfulu tai au nei, ina matou pitanu. Whakoa mai a mai fo ia su engal whaangau i ngai kai au. Ia, leo fasa vili i malai, o lau me masangi ale fai kai a uma, le ailo senga luenga i o kongol poko a ong. Ke sau au fasa vili i malai ma o maka i le matango fi o le view i tono le neilo toa a. Ia, ma whaasol rai fo ina i ma whauwhaunga telo taimi. Ta te ma whauwhau ato ai lava i nei a inga. Ia, so tatua tunu pele Samoa. Ai, telefo taimi, a wakasau nge yoka ngofo moka maka i le matango fi o le neilo toa. Ia, e whaatupu manatu ai fo i atea ulava i o stangata ngadue. Ia, whaasolo ma whauwhaunga. Tele lava ma whauwhaunga e tupu mai pe au ta nofo ana o au ia i se mea e toa fi maalie. E ka ngofo i kongolo ofisa, soli on mako ofisa. Ko kelo whai a onga, whai ora pisa. Aolo kale malama i mea lai kalangoa mka kalie ia. Ma ngai ala lo ka sau ngofo i nga o au. Ia, fi le muai le mawhauwhau, ia mawhauwhau ai fo i ngā solonga le o langa mai aso o tupu ai. Ia, ma lo lava le soifua, ma lo langi ma e whatalo whatuai le pa ia malo si tato tunu o mwhaiona mai mo mai i se whaasoa vai nei au auna. Ia, i tupu mai e matamali ia se o lava i le whanawiti. Whatalo fo i au si sina si tato tunu o lo whaia pel whai wale no fo talo i tama whanau si tato tunu o lo whenga iai mga luenga ma whi au mati ute o wala ui nai tatou. Ia, e o atu fo i le whatalofa i malu o whawhengainga pa ia le au sa le vi o e o lo folfolaina le upua le atua i so o se whatawhaitau langa e fia o le nei lalo langi atoa. Ma lo lava le soifua, ma lo langi ma. Ia, o ai fo i ni a inga o lo o maua i le whanonoa ma le loi matamalingi ona o le malanga le maliu ma le oti. Ia, e maua pea le mawhanawhana o le eila lau pese. E lau pese lea o te mana o e usui nātu. Mo i la tou so se tasi lava o e watu uan maftanga il malanga ale maliu ma le oti le nei aso. Ia, awal pole leo. O wele leo. Ai, sina pese lea e mole atua e lo whaanga ia ma whanawhananga fo ia i la tou o e ua wawhea i le langona o le whanonoa ma le loi matamalini. Ona o le wala aupa ia le atua i se pele ia te outou. Ia, saungi na lau fai pese O ai ua vai ma fatia le loto. Sauia Yesu. O ai ua whaanoa ua te ama fianga. Sauia Yesu wana o ia lava. Sauia Yesu. O ia o le wo e whaamau. Ni ele ai lava se wo ma se uso.
Sawi ya Yesu wana o ya lava. Sawi ya Yesu, sawi ya Yesu. O ia o lewo e whaamao ni ele ai lava se wo ma se uso. Sawi ya Yesu ona o ia lava. Ya, pespupu nai aton e whai mawhanwhananga inai ainga o e ua whiangai mata whaanoa noa ili ne yaso o na malanga maliu maleoti. Ya, o ai lava se ua awhia i whaanoa noanga, ya, na o Yesu lava. Ia iai le whananga le atua, i tono le tau ainga, e tusai male ua sapele ia te outou, ua to e sea mawhtanga, walwala mawhtanga, ona o le wala aupa ia le atua e ala i le malanga le maliu maleoti. Ia e uia inga whale kongu le, e uia nga le ia i maanga ia le leo alau kamo manatu. Ia, ai a tonu e iau ngase whi au e whai mawhananga ia te outou. Ia, o lea e nofo ai whasavili ma ingu le kofe vela e whakea i e fo i le inge yaso. E leila o le kofe. Ia lau kamo natu o le red ia o le red wine na. Ia, malolo nsai. Ai, e iai singa vaenga o te fia whaasoa tuai i le oi whatalofa tu tele se mato a inga. Whaatua i le atua sa mo watasi i mata whale ese o malawa i le neila langi a mata mai Samoa, o New Zealand, Australia, Amerika, po whea lava swaenga o le neila langi o lo tau whaafonga mai ai tato a inga fast, ma lo lava le soifua, e whatalofa tu la fionga te taifono, ia po tai el tato vaenga whaufai o le fast majority 20, ia ma lo whatotoa, ma lo lava le onsai, whatalofa fo isu whai pule, musui whaolioli tato a inga. Ia ma lo tele, ia whamoe lava i le atua e manu ia ime uma tato te whaia. Ai o te fia whaasoa tu i sina manatu vai e winga i le inisi fo i o meolo tupu mai si o tato atinu. O annafi, sa au whaalongo ma le tato alilei i le porkalame ale tau whail vang malai, ia ma le fionga ia le ataua po malfui, Godfather. Matango fie le whaasoa e winga i le mata upu wa fiai le fionga el presidente o le Societe Tustala ia po le sunga ia langi Keresoma. Ia o au le Tustala ai na si manatu e whaasoa atu i tatu ainga e whaapitoa lava lau whaasoa i tatu ainga o le aulongo lango tatu ainga fast. Ia o manawa tuloa ana po. O lua kua kulikuli ang kua le whaasoa po kalamia le uso ia manatu le. Ia o ta oto ai lunga o le moenga mo ini o mata mo wharango longo le lei il whaasoa le uso ia manatu le. Ua kasi ala wai aku o makua i le fia. Ia walanga tau fo le fia on ile name ta upu on onisi o whainga le amiaton ele osa o whaasoa ele tūlina ai e watu lava lau whaasoa na o au e whaasino tonu lava il tato a inga fast a inga laulango lango au supporters o tato a inga fast so staff ai fia nei lalang o nofo ma o mo ini o mata mamatua i to ale leila o wharango longo ile au i linga mainga e le uso ia manatu le lei o le mata upu e winga i le molia ai o le sunga ia i le tamaita tustala ia maona mafuanga ia male au i linga a toa mai langa
Sa o fo ia tia ul fa no noa male ita. Petai. Ua mai ane le por kalamia le usia mana tule. O toi nofo ma o toi ma fau ile ngangana le ma sania ona sau noa ai ia niso susunga i ali fasa lau pe o le afionga ia le ataua savea asiata mana tule lei e tasi ale mea na toe tu mai lo mau fau toe mana tua i loa ia upua ia faisoo ua lata mai le taimi o le ali e iai lava le taimi ua ke ia leo koe ngofo mo aka mo o fastai le atua ile mea na tupu mea leo tupu nei le sunga le tamaitai fasalau sinia o ina o loai le awala ese e saunia ele atua o le taimi tonu al nei le pe ona sauno al telo fasalau o lata mal taimi e iai lava le taimi ta ilo iai se tau fina ngalo au ele o le taimi lea pe o le taimi le nei o le winga o lo manatu sa pe ona failo mai sa talo sanga ia malo ile tamaitai prestene e fai sana fatu senga public ia ona sa loto lo lea petai na matua i te lava le fionga le prestene i mana onga ia le au a malo o inana o nofo ama o toi mafau ua musuia e le anganga o le atua le tamaitai prestene ina ia aua ne i faia le tūlanga a ia tūlai malosi e sa ili le ami o tonu ua whaao ngā e le atua le sisunga ia langi keresoma ina ia whaau a wina i pea ona whaaliali ma whaalia mai le tele o mea o lo natia ia ma le tele o mea pio ia o le awala fo ilea e yailo tatanunga ua saunia le atua ina ia sisue umamai ma whaali mai ai i latou o lo tutu i tua o nei faufaunga o lo ua manatu na wa ele tae sina ngalo lau telo le tato au longalang o to no fo ma ho fau ta atale fa pe e ese le fo fongia o ngaluenga ma wala le saunia le atua e faali ele mi tonu yon tangata ma ia faali ele malama mai mea pong sa lo no pong sa il tato tinu o lo winga o la fa matalanga o sacrifice la vale sunga ile prestene e alu ile e taufia ile luaso ile falpui ona ua ia mautinoa e moni ma fa maoni le mau o lo ia te ia ma o ia mautinoa o musunga le anganga le atua lea ua whaonga ina i lona tangata ina ia whaali ai le mea moni o le ale mea moni le tau whai e whaasoa atu e pe ona sa na maua le por kalamia ale tō whai vai malai e iai tangata o lo tutu i tua o whauwhaunga nei lea sa tau mawhai ina ia sai tia i le fionga prestene o lona winga o musunga le atua ia langi keresoma na ia alu ne tūla i le miotonu ina ia mawhai o na whaali mai ai le atua tangata nei o lo tutu i tua i whauwhaunga nei tato tele mai loa iai o tele loa foipo ai ila tau o lo tutu mai tua i whauwhaunga nei ai o le taimi ale nei o le atua le au tūla i mai fo ile nei whawhita uri whaali mai le atua i la tau ia o lo nofo pea
ma whaia pele nei amio o le whau I mea leanga e awhia isi tamari anga o isi tangata. So maua mai le ia e pei o le meana sa au nofa ia mo o maho whaona po. Ma o te tualalo tu ai fo I le tatou ainga fast, tatou ainga langlong. Aua tatu whanau noa, ai tatou whaafitai le atua. Ona o awala ese wa ia sau nia. E whaali mai ai le ami o tonu I ona tangata. E whaali mai ai le ami o tonu ia te tatou. O au ele o tangata ami o tonu. E tofu lava I tatou mo tatou se. Mai le tonu umafo I tangata. Ai tonu lava tangata I lona finangalo ma ona manatu. Ai o lo manatu lava nana o au nofa mo o mafo whaua ia na po. Pele o le finangalo e ole atua o whaanga ai le nei alo le atunuu. Ina ia mwhai o na ia whaali mai ai. Le ami o tonu, ma ia whaali mai ai. Nisi o e o lo whau I au wala palpala e la matia ai. Le ola tam whai, malta mali anga o lesi tangata. Ia, pule oi lau whaamasindonga. E pule lava oi whaamasindo I wha oi pe matai. E sa ola u. Awa o leo whaamaunia mai I Porkalame al tautai ai. E iai tangata peto atasi peto o lua tangata o lo o iai o lo afia I whauwhaunga nei. Ia, o te le mai loa iai ai ona o le atua. Ai o te langona foi. Lea la o le taimila nei o le atua. Pe on tatou pe on tau sau noa mo tatou whalongolongo ai. E iai le taimi o le atua. Pe ala o le taimi nei o le atua. Lea ua ia whaonga ina le sunga ia langi kersoma. Ina ia whaali mai ai lunga I lātou o lo whaia nei a mionga o le whau o awala elea ma awala palpala I la matia. El tamari anga o listangata. Ia o so o manatu na tau nofo nei mo tatou to tilo le tele o whaafita uli na tupu mai le whainga malanga a le whaatuatua I le atua sa mo tas. Ele o se awala whainga o fia sa ala mai sa tau wasa mai le tele o pupuanga I le tele o whauwhaunga walau vivilu ai le atinu. Peo na au whai atu o lau whaasoa o te le whaasoa I ni tala e whawhatu. Ele se whaasoa I tala e whatu po ni tala o te nofua uiama ma tam whai e whatu e whaaleanga I se tamari anga o ses. O te whaasoa tu lava I mea ua iai whaamaoninga ma mea ua tutupu e o mai I le taimi nei. Ai e alao na o tam whai e whaasoa. E whaasoa tu aisa o manatu. Whaasoa tu aisa o manatu na wā. A tatou sila nei le whainga malanga si a tatou a inga whaas. Nea whionga I le la aulia mali e toa, malana tau whainga mai le amatanga, I le whauwhau wina o le tatou sa. E o tia loto ma ese fo e o te langona lofa I lo tau ai atu, ua tu la I mal ese mal palamene, ia tau whai e toi whauwhau le sa, e ala mai le whatuatua le atua sa mo o tasi, ia ave iai le whamanianga le atunuu, ia e mai se whamanianga le atua, ia o I taimi na vai luai na ai, e o mai taimi nei. E ese o te langona alofa I le whatuatua I le atua sa mo o tasi, ia toi oso ai mo te langona ita, ia I la tau o e sa vala au wina ma whapea ona ulfale atu e whai ma au vaa o le saa o le whatuatua I le atua sa mo tas peitai. E langona fo I le mawhanawhana awa o te langona. O nisi fo I nei o awala o le atua sa tai e saunia. Ina ia tato I loa ai. Tangata a miotonu
mana tangata na luatu tono le vaenga whaufai mo so la tau lava le lei pe on sa nole fionga laule mana to o le fato ai lo ne ia le au tau inu eto ia mal au tau in fao ia le pose lilo na auto mal malama le na ina faupunga ai toi fo i mai la u la sa fa so vai i le mta upule antu lai me anaf ia e vatu ai sa u tualalo isi tato a inga lango umale nei lang a wata tfano no tato fa fetai i le atua tato sa fa i lalo molil fa fetai i le atua ona o au wala matango fia ua ia saunia e sanga fa alia i lava le amio tonu ma to sisu e mai i lunga ia au wala le amio tonu o wala pio ma wala matanga faia e nisi o tangata e tau mawhai e lamatia ai le tamari anga o sia foi tua fine po sia tina ia po le afionga i le prestene le sunga ia Nangker Soma ia mawal ma fanfana o le tua ia te oe le tua fine po e tina ia tu mau pia oe lo tele ta tonu lava o whaonga oe le tua e whai mos taulanga a wale le whaalina o le amiotonu ia lava lon sai mato te alofa tele mo oe mato langolango tfoi o te langona i le sesi o le au langolango o le al tato a inga fast e le o nofo talo mo oe te langona foi o e langona le mafanfana o le atua i tūlanga foi wo o ia te oe mai ai lava lo tatanunga o oe ua whaonga ina le atua e whaali ai le amiotonu ma toi whaali mai foi la tau e o lo whaia lava le nei tūlanga o le fau i awale le lea ma wala palpala ios o pauna se manatu mas whasoa ile nā tūlanga ai o sesi ta upu te whasoa ai ia pupu ulava ia o se au video satu o tuana po ia soro o ke ingen kai oli ila usau fa invigilate ia suenga anai fana ai se kia kula YouTube ola se makaukia ole makaukia comments ai si fo tangat e ia sui o isi vaenga lango isi vaenga fa pai o lo comment mai foi e fa ali la to manatu ia o laua ia tauna ele o te teria o te whaftai ai ma i lau ia tau malau comments ai la malesinga sau o ka makaukia e ole o teine leo Henrietta ngalo ia te ule whaai u Ferretti Henrietta Ferretti ia whamalulu atu inala fonga ai o te leto man ia o tali atu i le anga whaaloalo ai ole o leto e removing anio ia ni comments wapenga tu oi pe ai a tono ai sinsile malu le tunu ai o te le whatau ina lo mai malo le fifia ai e whamanu ia lava le tua pe ana o whai atu o lo wamana tu na wau o lo whasoa at na wau o te le o whasoa tu ia o taunga ia pauna o se whasoa vai tu ina atu le malu le tatou au lango se tatou a inga fast tatou a inga o le mea leo o esa ulangona i lo wa ai atu i tatou a inga lango o le fast i le neila langi ato e mata utia le mau popo ua kusa ua lucid pa u le kaofi ua fiu e omi kaofi i le ku ua makua i sau wale le koa kele le aulong afa kusa aku mai amakanga i lua kasi tole au kai minge ule
Bole se fa ka ofi. O mako i o mai a mau popo ua le koe a vea o ngi wo a ua ta ua le a inga. Ua ta ua le a inga. E o foi i le uso ya mana tule. O te le masani ei. O te le masani ei. Ai o te fia lava o te matamate ana porkalami. O te ia ua kusan mele ua i ua pe maa ua le uso. Ai makele i wheroai, makele masang, e o foi le uso ya mau. Ia to whaal vai malai, e o foi lau kamo o Avis Moli ki nganga kele kala la wali esko ing o Avis Moli. Ia e fai maa di ia manatung whaasoa o fina ngalo o le tamaap o le uso ya Avis Moli. Ia e o foi i le uso ya tourist. Tu sa o le mele o vai ei. O Avis Moli. O le whaafea ngai o lau kamo le actor leo tourist. Ato sisila nei i Porkalame a Avis Moli. Fai maali ya. Ato sisila nei i le sau o lau actor. So le sau wai le me sau e whanga sa o al mea. Alau ko inga ia whatalo whatu i lau sunga tourisi ma lor whasoa. Ma naia to ina whasoa nga. E sau sa o ele aloa whamatalang e tu sa o i tangata e sau noa le mawhauwhau. O le sa onganga ia e wheto ai le mawhauwhau. Ia matale e whianga iei. Ma naia fo i le whasoa a le uso ia Avis Moli. Ole taimi na ia mato Malaysia. E whetau i le lei ma Porkalame maia. Na o matamatala nei le laiva a le uso ia Elvis. Ia ai whaingatala o lau kelfongi silence wa kaiminga o lai whaisuenga. Ia e umaro foi taimi nei. E whetau i lavalo o atur whale. Le lau lewa afars fulu. E tā lors fulu ai nei amato. Ai saulo mal Porkalame tau tai ai. Ia o lai taimi malo no ka o lea mo whanongolongo. E kā lo le wha i amako. Ai saul Porkalame a le kamo kota marwhaleo. Ia o te oso al ta avale o sau amo whanong e te lailanga ne umar Porkalame a le uso i lau whanolongo. O ngai e o kai mi kolenginga ala ele i uma e umbalo ma kolenginga au laku kusa ka ngul fale e afale ongo o tau no ulo le fale ya ai on mai lo malau kamo natu lau kamo natu ya o tu risila o te le mata i ana live ona o le taimi tonua nga o fai malo longa ai o te ala i lo tai au ta pena ngaluenga ya o taimila na tourist o te sau ala ngaluenga ai ona ia Porkalame la kamo tourist ma valunga e fetau le ia Porkalame taimi nei Malaysia tau nei taimi nei Malaysia ya o le nga io Porkalame io te wharongolongo e maua i se maramalama ia maua i fo ini mana tu e whaasoa ma o le tele o whaasoa i a mai Porkalame a me se tau tai ai. E manino le lei ma e sau sa o lava i le ami o tonu. E le wha aloa ia a tonu fo i o se tasina tu langa ua watili le fia i le malo i se o tatu nu pele samo. Ia o la tau lava na tiute pule lava i la tau e ila ia tau o le tau whael vai malai ia e iai fo ile le afo le tau whael malo le e salau pula i fo ima ai ia nisina o mata upu o mana ai whasoa atu to e whamanatu atu i tatou a ingalango umar fast aua tātou te whaanoanoa, tātou whaafitai le atua, o na o mea umanei e tupu mai, o awala le atua, o le taimi o le atua. Aisea, ina ia susue umamai lunga, ma whaali umai lunga le tele, o awala whaala atua, ia me pio peona
pe ona tatanu le tele o tausaga oi o le taimi foi nei e mole atu foi alo faaga i lautou fafiu alo le tagaloa ia pe o le taimi nei laua lai mai ese o uso ia e faapena foʻi na faatalofa atu ma ile tamā ia le atau o savea e o mai lua le mea na e taimi tasi e o mai lua le koʻoluaga o tautaiaʻe ia ma le gagai fofaiva ia e uma la tautaiaʻe ia alae sau lava ia le polokalame a gagai fofaiva le na fioga ia le atau o savea ia moli atu lo faaga i lau fioga le atau o savea ia ma le malu uma le tatou alogolago inai tu o le kelope ae e whamalulu atu pia whapei eise whamatalaga ua paopa pai le tau whafonga ia toi whafoi mai whamangaulo mai au na o se manatu lawa na oa no mana o e whaasoa atu ai maise e patino lawa le tatu a inga lango whatutua le tua sa mawatasi awa tatu whanonoa tatu tuume ume le lii ma tatu whaftai le tua ona ele o taitanunga o awala ia wasaunia le tua wasaunia le tua awala nei ina ia whaamalamalama ina ili pongsa ma ia whaamalamalama o maile malo le tunu i mea sa tutupu a lea whaatata toiloa ia ma ina tau fo i o e sa tutu mai tua i whauwhaunga ina ia whaapea o na awhia e tamari anga o nisi ma to tele walong whanau o na tunu ue o lo taumwhai e tau te tala i le Hamilton ia tatu whaftai la i le tua o tatu whanonoa ai tatu whaftai le tua o na nei awala matongo fia wa i saunia e eilo taturunga o le mata upu lava lea i le fionga i le president o le society le autistala o le a iai lava o le a tele lava se mea matautia o le a tatou vavaai la to sisile mo tatou vavaai ia i latou ia le pei tagata fagutugutulua pei e fememe ai e selme e osoi a lea lava e tautala mai e faafia miotonu o latou lagona o ila o le auala tonu lava le usaunia le atua ina ia faali mai ai loa tuaiga tagata faagutugutulua nei ma tagata faufauleaga lenei ia lava le tatou ona saʻi tatou fiafia aua le toatamaʻi tatou fiafia ma faafetai le atua ia pei o se tulaga na o fia faasoa atu ai i lenei tula le aso o lenei ua faamalumalu mai le a foʻi lenei taeao pei foliga mai o le a timu lea ua tea le afa o sefulu taeao ua sefulu nei tausaga talu ona ou faiaʻoga i tono lenei kolisi e matagofia foʻi aua o nofo ma o toe mafaufau pe aiseā lava ua mamao ai lenei mea ua o sau ai pe aiseā lava ua alai ona ou sau mamao mai Samoa ea ma le sefulu fai tula e te lele mai ai taeoo mai tonu nei atunuu ia peia ona o fai atu ese lava auala a le alii e valaauina ai i tatou e uia i le misia o aiga e mese o matua mese o tasootinā o loo Samoa ia ae tatonu o le valaauina lava le atua e leia se tagata e a foʻi e tumatee atu pau le mea o le faafetai i lea foʻi i le atua ona auala ua ia saunia a o nofo onoo mafaufau nei Malaysia o te manatua i lava ia sio grandfather pe au nofo mo mafaufau le atunuu nei o Malaysia o sio grandfather na foʻi atu loa le fono faalemālo na sau ai nei
i Malaysia. I le tausanga e afe iwa se lau fitu. Whako a iwa ngau kausanga. Na fo ia tu loa le fontanga na whanmalo ia ma i loa ma maliu ai. O lo grandfather sa avea ma faipule, sui faipule o sio matutu malo fasale anga lua. Ile paya inga lena ma le tausanga te siva wal fitu. Ia. E maliu asi o grandfather o avea a o faya pealan tau tua i sio matutu malo e ale le to faipule i lalo o le afoi. Vaenga fa ufaya le HRPP. So e fai asi tele fo i siao ngā sio matou matou tu malo ma sio matou ainga ile tau whainga le HRPP o lona winga o te loa o le iwa fulu iwa tesima le iwa pasene o Samoa i lava i taimi na o le HRPP ia o lona winga e fai asi tele o tatou sao ile amatanga mainga o le HRPP ia Toto mana tu e lava si o grandfather pe a ono fone Malaysia. Ia mana tua i lava taimi sa sau ai i whangatanga whanmalo. Ia watu a ima maliu ai lava. Ia e whatu a iwa na o tausanga te si iwa wal fitu. Sa tau tua i fo i le palimene o si o tato atinu. Samoa o le tama o si o tama. Pe anto si fia ia o au o tama o samai o tama le iwa. Lewa whaino o lai iwa mo a onga primary school. Ia o lo tina e sau mai i whatanga loa sa fune. Ia lewa whaino tutupa ema o a onga i kolisi vai pouli. Ia se ia o lava ina o mai neia tinu. Ia wain ilum talo e tate o mai neia tinu na o sau i nei Malaysia i le tausanga i lua afe ma le valu. Ia o mai taimina ia toi titi a lua suta usanga o tau tua pe tonu neia tunu. Ia iei fufuanga a tonu o le toi mao se tiaso e whai fo sufuanga toi fo ia toi si o tatua tunu i Samoa. Ia ma toi fo ilo e la fol vau ma whai whatoanga e whao ngā ele polo keki milionga a. Ia whaftai tele Samoa i lau tau whawhongwhonga mai. Subscribe le kako channel, like, ma share, ia nei whaasoa. Vai pe ona tuina atu, o le whaasoa nei patino lava i se tatou a inga whaatua tua i le atua Samoa ua tasi. E lau tatonunga, e swipi ma mao tatou i le whainga pāloka le la sau. E le ai lava saua ia inisi o vainga whai man au lango o te whaalono ngia fo i o tau. Ai, o lau tau lango very much respected a. Ia, paunas whaasoa i le nei tu la. Toi mantua subscribe ka o channel. Ma like, ma share. Awa fo inisi o manatu vai whaasoa vai nei au na tātou te eva mtātou tal noa i lunga li YouTube. Whaftai tele i le uso ia manatu lei le soso ani mai. O te langona o lo whamarusi au leua whasosolo i lava na manuia nei tau whainga nei au na. Ai manu te leina lava le whasausaunga Samoa i o tau tiute mo tau whaiva o ta tonu o nisi i walata fo ina na manavanga luenga. Ia iai le atua malana puipuinga ia te o tau pe atou o atu ilungo au ola tele whai mai ia li a tau savia ia aua ia kasi ia le vale o lava le vale kasi so ave mai whai tete mataala i tele o whawhitau le tupu mai lunga wala ai o lo tapua i mai una i tatou a ingai i malo tatou whale ia whiloa i ma inga vi ia le atua alofa tele atu mo o tau mai a Mussolini Whalpenga ma ngele i Malaysia nei, whaasoifua.